Isiginnaartut, ullumikkut ataasinngornermi KNR TV-kkut nunatsinni assammik arsarluni unammersuarnerni aallakaatitsinissatsinni isiginnaarluarisi. Tassa ullumi ammaanersiorlutik siulliullutik aajuku arsarput Norsaq HC Aasianniit aammalu QNQ Qaanaaminngaanniit. Finni immaqa arsartut aqqi taagilaarsinnaasuugukkit. Suu, aajukua oqaaseqarsinnaavoq. Norsaq HC Aasianneersut arsartorujuat Brian Larsen, nummer 1, nummer 2, Aqqaluk Brandt, nummer 3, Musa Rangvold Christian Reimer, nummer 6, Sten Rafaelsen, nummer 7, Simon Thorleifsen, nummer 8, Abel Frederiksen, nummer 9, Kuta K. Olsen, nummer 11, Mads Henrik Jakobsen, nummer 12, Nukitsoq Søholm, nummer 10, Aqqalu Sandgreen, nummer 23, Mikkel Ostermann, nummer 33, Inuiuk Ostermann Søholm, kiisalu nummer 73, Hector Lennart Sørensen. Sungiusaasorujuallu Tom Ostermann Søholm, aammalu ikiortialiut Bent Sørensen, aammalu Conny Ostermann Søholm. Tassa nummer 5, Norsaq HC-minngaanniit aatsaannguaq isertitsisoq. Aqqa Nuka Underberg Reimer. Taava qaqortunik tujuulullit tassaapput QNQ Qaanaaminngaanniit, taakkualu uku arsartorujuat nummer 1, Peter Q. Perry, nummer 2, Kunuk Petersen, nummer 9, Angulluk Tuneq, nummer 14, Avatannguaq Qujaukitsoq, nummer 12, John Petersen, nummer 17, Dennis Nielsen, nummer 11, Tultak Qujaukitsoq, nummer 8, Omar Christiansen, nummer 5, Isak Henson, nummer 13, Bernhard Stenholt, aammalu nummer 10, Piugattoq Christiansen. Sungiusaasorujuallu Angulluk Tuneq ikiortigalugu Avatannguaq Qujaukitsoq. Aajukualu saassussipput. Ammarisoorluukku taakku holdit marluk siorna unamminerminnut aamma naleqqiullugu ilisarnartoqalaartut. Tassa Norsaq HC-mi taakkupajaajoqpasipput siorna arsartui. Kisianni eqqaamanngilaq una nummer 33 Inuujuk siorna arsaqataanersoq imaluunniit Danmarkimi atuarnersoq. Is eqqaamavit? Tassani peqataanera eqqaamanngilaq kisianni aamma nummer 3 angajua Muusarannguaq kingorna malunnarpoq peqataasoq. Siorna tassa Qaanaarmiut arsarluaqattaarlutik angusarissaartorujussuupput. Aajukualu Norsaq HC kontrarpuni. Nummer 23, Mikkel Ostermann. Saassussiasaarluni isertitsivoq. Ukioq manna peqataanngitsoq. Siorna ilaminut qiimmassaalluarluni aqutsilluartarami. Ukioq manna qanoq malinnaataassanersoq peqataannginnera. Aajuku QNQ tuniorarput. Aamma siorna maluginiakkatta ilaa Qaanaarmiunit tassa avataani sakkortungaatsiartorsuarmik arlalinnik måleriartoqartarput. Stregimi. Tunillualaavikkaluarpaa. Suu, streg tummarsimagamiuk overtrådt. Norsaq HC. Mikkel Ostermann. Qulariarluni. Målmand qulaatilaarlugu. Norsaq HC pingasoqartillugu isertitami aappassaa isertippaa. Aallartillualaavipput Norsaq HC 3-0-imik minutsit pingasut ingerlareersut siuaramik. Pissanganassaaq. Kontrami nummer 5. Qanuka Aima. Isertitsivoq, isertitami aappassaat. Uku isersimasut 3, 23, 33. Ilaqutariiaarpasipput ilaa? Suu. Taakkua qatanngutigiupput nummer 3-lu, 33-lu. 23 taava angaaraat. Sikkuminik. KNK-miit. Ilaata. Ikast. Qaanaarmiut immaqa siornali unamminikuugamik, aallaqqaataani imminut malunnarpoq nassaariniaqqaalaartut. Suu, tassa aallartinnginnerani apersimasaarakkit. Sisamanngormat maanga tikisimapput Nuummut, taava Nuuk GSS-ermiullu unammisimavaat. Narsaq HC nummer 33, Nuup Ostermann Søholm, isertitsisorpoq. KNK team timeoutimik piumasaqarput, oqaloqatigissallutik. Aallartinnerlunnertik una immaqa arlaatigut qanoq iliuuseqarfiginiarlugu oqaloqatigiissagissavaat. Norsarmiullu immaqa aamma una aallartilluarnertik aamma ingerlatiinnarniarlugu oqaloqatigiittussaassappat qanoq ingerlaqqissanerlugu. Tupinnassanngilaq aamma Qaanaarmiut imminut nassaariniaqqaassaginnut, uku GM tungaanut qaammatit kingulliit pingasut aatsaat iluamik sungiusaqatigiit aallartissimapput. Taassumalu tungaanut ikittunnguullutik sungiusartarsimagamik. Immaqa taanna takornartaavallaanngilaq piffinni mikisuni. Suu, aamma tassa KNK-kkut eqqaamasariaqarparput timersortarfiat. Imatut takissuseqanngilaq, naanneruvoq taamaalilluni aamma taanna takissusaa aamma sungiunniaqqaartussaavaat. Minihaleqarpoq Qaanaami angivallaanngitsunnguamik. Aamma oqaatigisinnaavoq tassa uani unamminermi sillartuupput Sivan Frederiksen aamma Nikolaj Rosing. KNK-miut arsaq sinaatigut katammassuk. Norsaq HC tunioraasut aallarteqqippaat. Assut tuniorallualaapput Norsaq HC-miut. Norsaq HC, nummer 2, Aqqaluq Brandt. Isertitani siulleq isertillugu. Nileraartippai Norsaq HC. Suli Qaanaarmiut isertitaqanngitsut. Norsaq HC sæson naallugu Aasianni nammineq turneringiliortarsimapput, oktoberimiit massakkumut unamminerit qulit. Tassani U18-it taava byholdillu holdit marluk massakkullu unammisuusut unammisaqattaarsimapput imminnut. Taamaasilluta immaqa imminut arsaqatigilluarsinnaanerupput Qaanaarmiunut naleqqiullugit. Malunnarpoq una minutsini arfinilinni siullerni sukkaneruvoq tunioraannerat Qaanaarmiunut naleqqiullugu. Imminnullu sungiusimarpasinnerullutik. Taava illuatungaani Musa Ostermann Søholm isertitani siulleq isertillugu. Arfineq-marlussaa, arfineq-aappassaa. Illuatungaani Qaanaarmiut ukiup naallugu sapaatip akunnerani marloriaanni sungiusartarsimapput. Isseqimmalluta aamma soorunami silami sungiusarnissaminut periarfissaqarnatik. Petersen isertitseraluarpoq målinnut pasuat eqqorlugu. Minutsit arfineq-marluk arsaareersut. 7-0 Norsamut. Mikkel Ostermann. Sippoq. Norsaq HC isertillugu. Taamaalillutik 8-0 Norsaq HC-mut. Isertitseriallattaalaarupummi KNK-miut aamma sungiunniaqqaalaassagamikku tassa soorlu oqartugut taanna immaqa takuneralu. Namminerlu, suu. Målmand eqquunnagillugu, nummer 12. Sakkortorpasilaartukasiugaluarpoq. Suu. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. ANK-miit nummer 13. Bernhard Stenholt. Tassa HC. Junior aallarteqqippput. Musaannguaq Ostermann Søholm isertitseriaraluarpoq, målmandilli Peter Perip ikorpaa. ANK junioraallutik aallarteqqipput. Kunuk Petersen. Kingullertuneq silataani niuerput stregimullu. Angukkaluarpaat Narsaq HC-miulli piareersimaffigalugu. Kunuk Petersen. Isertitserialersoq. Sinneqarami. Kuutak K. Olsenimit. Frikast. ANK-mut. Norsaq HC-minngaanniit nummer 9. Kuutak K. Olsen, mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Kuutak K. Olsen. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Aanalu. Qaanaarmiut isertitaat siulleq nummer 17-ip. Dennis Nielsenip titarnerup allinganiit ilummut pulalluni isertippaa. Taamaalilluni minutsit qulinngulersut. ANK isertitaa siulleq isertinneqarpoq. Norsaq HC arfineq-pingasoorluni suli siuaqqavoq. Aportaagami nummer 5. Aqqanuka Reimer. Qaanaarmiut arsaq tigoqqillugu. Saassussilluni aallartipput. Silataani tunioraallugu. Inussivik innukkiartuaarujoorpoq. Aamma soorlarternaarni aanalu Qaanaarmiut isertitaasa aappaat. Nummer 9. Anguluktuneq. Silataaniit isertippaa. Måli immaqa ammaqaat. Qaanaarmiunut. Tassa. Aallaqqaammut malunnalaarami sungiussiniaqqaartut. Immaqalu aamma pissangalaarsinnaasumik pissanganerpiani ilaa. Aappi. Aanalu. Muusarannguaq. Ostermann Søholm. Isertitami aappassaa isertillugu. Norsaq HC. 9-2-mik siuartippaa. Tassami malugisinnaavarput Qaanaarmiut Mikkel Ostermann saassussilluaqattaarmat nummer 23 Mikkel Ostermann siuarfigaat mansartakkerlugu taanna atorluapallallugu Muusarannguup isertippaa. Mikkel siorna arsarluartorujussuusarami. Ukioq manna immaqa aamma takutitsillualaavissoq. Sukataallaqqissorujorujussuugami. Knud Petersen. Muusarannguaq. Ilummut. Ilalaarluni. Isertillugu. Taamaalilluni Norsaq HC quleraartillugu. QNQ suli marlunnik isertitaqartoq. Tuleq isertitseraluarpoq målip napasuat eqqorlugu. Qaanaarmiut nummer 9 Tuulu ajunngivissunik måleriartaraluarpoq taanna Imminut ikioqatigeeqqaalaartarnissaq amigaatigerpasiinnaramikkit. Aamma. Kutak K. Olsen. Isertitseraluarpoq kisiannili arsaq isikkaminik attoqqaarsimammagu Qaanaarmiut arsaq tigooqqippaat. Malunnalaarpoq. Kusaassussinermi assigiinngissutigilaaraat Norsarmiut ammaaniartik aftalinik ingerlatseqattaarput. Qaanaarmiulli immaqa nammineernerullutik maannamut minutsit siulliit ingerlapput. Tassa assut malunnarpoq. Aamma uku holdit marluk atugassarititaat ilaa illoqarfimminni assigiinngisitaat tassani aamma erserluarpoq. Aasiaat ilinniartoqarfiulluni illoqarfiugami. Nummer 33, Nuuk Østermann Søholm. Isertitsivoq. Isertitami aappassaa. Norsaq HC aqqanilaartillugu. Norsaq HC siuarfigivaat. Akeqqatik siuarfigingaatsiarlugit taamaalillutillu arsaq ingerlaannaq pisaralugu oqarsinnaavugut. Norsaq HC assillutik arsaq aallartippaat. Iluatseqattaartillu. Rundgangimi taasartagaat aallartillugu. Arsaq animmat. Teqeqquaninngaanniit Norsaq HC aallarteqqilerpaat. Peter K. Olsen. Stammer tummarneqaqqusaanngitsoq tummarsimammagu. Aamma arsaq tigooqqippaat. Petersen ilaalluarpallaarmat. Norsaq HC ingerlaannaq. Aluk Brandt. Norsaq HC aqqaneq-marlunngortillugu aappassaa isertitsivoq nummer 2, Aqqaluk Brandt. Isertitami aappassaa isertillugu. Angummanniassaguni Qaanaarmiut arsarnertik allanngulaarlugulu. Immaqa saassussinertik sukkatsinnerulaartariaqassavaat. Suu, imminnullu aamma ikioqatigiinnerullutik saassussinermini massakkut arsaq tigeriarlugu aatsaat aallaqattaaramik. Taamaattumik assersuisunut ajornanngitsuararsuarmik saassusseriartarlutik. Oqaatigilaarsinnaavoq tassa ukua unammisut unammereerpata aamma unamminerup aappaa. KNR-ip aallakaatinneqassaaq. Tassami aamma aamma GSS aamma Nuuk unamminerat. Taavalu nalunaaqutaq arfinernut KNR 2-mi arnat GSS aamma Nuuk unamminerat aallakaatinneqassaaq taamatuttaaq unnugu. Ammaanersiorneq 19.45, aammalu unamminerit kingulliit marluk. Angutini 20.15, Nagdlunguaq N85, kiisalu unammineq kingulleq 21.45, angutini aamma QNQ SAK-mut unamminerat aamma KNR 2-mi aallakaatinneqassapput. Qaanaarmiuni nummer 11. Pullak Qujaukitsoq isertitseraluarpoq. Målillu niorlugit, taamaalillutik Norsaq HC arsaq tigullugu saassussilerput. Norsaq HC arsaq tigoriasaarlugu isertitseriaqqikkaluarput, målmandilli Peter Perik arsaq atorlugu. Kissakkiartulerpoq immaqa målmandiat Qaanaarmiut. Arsaq HC kisuumik saassusseriaraluarput. Arsarli angaavaat QNQ-llu. Arsaq tiguarlugu. Maannakkut arsaq tiguarlugu aallartipput. Silataani nummer 9, Angulluk Tuneq. Nummer 2, Kunuk Petersen. Nummer 14, Angatangua Qiakitsoq, taarput. Arsaq HC saassussiasaarput. Qaluk Brandt. Isertitserput, isertitserput. Arsaq HC 13-2 siuartillugu. Minutsit 18-it namminermi ingerlanneqareersut. Aamma Norsaq HC-kkut piareersimalluarfigamikku uku Qaanaarmiut avataaniit isertitserialleqqissortai, taamaammat siumut allalaartullu siuarfigereertaramikku suli periarfissaqanngillat iluamik isertitseriarnissamut. Aajuna siuarfiginngillutsiarami nummer 2, Petersen, isertitsivoq. Ersarikkami aamma Norsaq HC-rmiut QNQ-mik naleqqiullutik unamminermi misilittagaqarnerarpasitsak. Taanna allaanerussuaq ersarippoq. Norsaq HC tuniorput. Saannguaq Ostermann Selholm. Ikkili Ostermannimut. Maaniittu. Ostermann Søholm. Målmand qulaatilaannguarlugu. Isertitami pingajussaa isertillugu. Norsaq HC 14-ertippaa. Kunu nukittorpasittorujussuugaluarpoq QNQ-minngaanneersoq. Piukkunnarsinnaagaluarluni immaqa aamma pikkorissunik ilaqartillugu siuarsarneqarsinnaalluarpasikkaluarpoq. Ajunngivissunik aamma måleriartarpoq sakkortussusimigut. Suu. Norsaq HC-kkut arlaannik aallarniummik aftalemik tulluartumik peqarsinnaagunik arlalinnik immaqa periarfissaqarnerusinnaagaluarpoq isertitseriarnissamut. Ilumoorput stregimut, Norsaq HC-lu kontramik. Søholm, isertitami sisamassaat, isertillugu Norsaq HC 15-erartillugu, minutsit 20-t ingerlareersut. Isertitseriaraluarpoq målmandilli. Norsaq HC-miit, Nukitsu Søholmip, ajornartorsiutigineq akorpaa. Naa. Norsaq HC-mi nummer 9, Kuutak K. Olsen, minutsit marlunni anillatsaavoq. QNQ sukkasuumik saassussiniartut. Minutsit Aakalu. QNQ-mi nummer 11, Kuutak Qujaukitsoq, annersimalluni. Taallattaalaartarami siorna aamma anisitaasaqattaarnermi aappaluttulersoq eqqaamavara. Kisianni tassa sukkataarneq piaartumik aamma tamakkua ilaanni pisaramik. Aatsaannguaq Norsaq HC-minngaanniit nummer 9, Kuutak K. Olsen, minutsit marlunnik anisinneqartarpoq. HNK takussavarput ataatsimik amerlanerunertik atorluarsinnaassaneraat. Tunioraarput. Taanna aamma nummer 11 isertitseriaraluarpoq, Ullak Kujaakutsaq, målmandili erruinnavillugu. Tassani ilimanarpoq massakkut Norsaq HC eqqissiviillutik ataatsimik ikinnerugamik chance utaqqissagaat. Imaassinnaavoq aamma systemeqartut ammaaniarnissamut. Takussavarput. HNK siuamilaarput. Ikinnerunut. Aanalu. Suu. Fallavillu. Taava arsaq utersaartoq Inuujuk Ostermann Søholmip tigoriarlugu. Aamma isertippaa. Isertitami tallimassaat. Nummer 33, Inuujuk Ostermann Søholm. Norsaq HC 16-eraartillugu suli HNK pingasoriinnarpoq. Angasianiillu aana Knud Petersen isertitsivoq. Knud tikisimaneqanngikkaangami, tikinneqanngikkaangami tassa måleriarluariarluni isertittarpaa. Aanalu. Amerlanerunerminni HNK siuarfigivaat Musaannguaq Ostermann Søholm. Taqqavuarput. Ostermannillu. Niuteriaraluarlugu nummer 5-imut. Qanuka. Qanuka Reimerimut. Siuliani angribernermini system iluatsitartut atoqqeriaraluarpaa. Kisianni isuaniit eqqumaffiginerigami massakkut unitsippaa. Norsaq HC-mi Aqqalu Sandgreenip titarneq immaqqusaanngittummarsimammagu HNK arsaq isertitsivoqqippaat. Takusinnaagullu aajukua naammassimapput. Arfinilinngoqqillutik Norsaq HC arsartui. Takanna Norsaq HC-mi takusinnaavara nummer 8 isersimasoq. Abel qanormaa Frederiksen. Nummer 10. HC-mi Aqqaluk Sandgreen, 26-eraartitsivoq, isertitani siulleq isertillugu. Norsaq HC 17-eraartillugu. Naluara eqqaamanerit, una Norsaq HC-mi nummer 8 Abel inuusuttuaraalluni maani GM-eriaraangami isaatitsillammassuusarnikuuvoq. Silataani assut isaatitsisarluni. Sandgreen. Norsaq HC isertitseqqippoq. Periinnarnik. Norsaq HC, aappaa isertillugu. Norsaq HC isertitsillugu suli HNK sisamaaqqasoq. Aamma sinaaniit isertitseriaraluarpoq HNK, målmandip eqquinnillugu. Tik. Norsaq HC saassusseqqipput, Mikkel Ostermannillu isertitseriaraluarpoq målillu niulaarlugit. Taamatut ingerlaruinnassagunik. Soorlu una Norsaq HC målerpaalunik ajugaasinnaassasut uani unamminermi. Tassa taamaappasippoq. Aamma immaqa unammineq immikkoortuassaq aappaa atorluarsinnaassavaat, bænkimi issiasuunerisartut immaqa misileqarsinnaassavaat. Unamminissaanut tulliuttuni uku isersimaqqaartartutik sipaalaarlugit taamatut. Tassa aamma oqaatigisinnaavara unnugu unamminermi kingullermi aamma HNK unammeqqittussaapput, taamaalillutik ulloq siulleq sakkortunaartussaavaat. Suu, takusinnaavarput aamma taartissamaat taava sisamaannaapput HNK-miut. Taavalu sungiusaasut arsartuutigaluni. Assiilluataaqaaq målmandi, HNK-mi målimiittuat. Assut ajunngeqaaq. Assorsuaq kisianni kusanarpoq. Taamatut Qaanaarmiut GM-eriartitsisinnaasut ila innuttaat 500-juunnaarput. Assut. Piumassisarneq takutitsivoq taamatut. GM-imi tassami GM-imi tikiussinnaaneq peqataasinnaanerat. Norsaq HC saassusseriasaarlutik. Aqqanuka Underberg Reimer isertitsivoq, isertitami pingajussaa isertittuun. Norsaq HC-lu 19-eraartipput. Finni, illit eqqaamaviuk Norsaq HC siorna 3-nngorniunnersoq imaluunniit sumummaa killippat? Normu qassinngornersoq? Eqqaamanngilara. Normiukkuna. Pausernerani immaqa paasinialaarneqarsinnaassaaq. Norsaq HC. Qassillutik. Minutsit kingulliit marluk aallarnerlugit saassusserivarput. Nalunarpoq aamma arsartut amerlanerit taarsereersimagaat maannakkut. Nujuk Ostermann Søholm isertitseriaraluarpoq målillu napasuat eqqorlugu. Minutsit 28 ingerlareerput. Norsaq HC siuaqqavoq, 19-eraaqqalluni. KNQ sisamaraaqqalluni kinguaqqasoq. Aamma nalaaginnartoortaramikku isertitseriaraanni aamma ajornartorsiutiginagit akoqartarpai. Aamma. Nukittu Søholm. Arsaq tigoreerlugu aatsaat aallartaramik. Taava målmandimut ajornannginnami sillimmartaassalluni. HC 20-raartillugu. Aqqalu Sandgren isertitseqqippoq. Minutsit 29 ingerlareerput. Nummer 2, Kunuk Petersen, isertitseriaraluarpoq, målip napasuat eqqorlugu. Nuusaraannguaq Ostermann Søholm isertitseqqippoq. Norsaq HC 21-raartillugu. Malunnarpoq aamma Qaanaarmiut tassani immaqa unammisaqattaartarnikuunnginnamik taarpiassatik arlallit ingerlatiinnartoortarpaat isigiinnartoorlugit. Assersuinermi unitseriarsinnaasat isigiinnartoortaramik. Pause. Siulleq naammassivoq. Norsaq HC 21-raartillugu siuaqqavoq. KNQ sisamaaqqallutik kinguaqqasut. Unamminerup immikkoortuata aappaa aallartereerpat aallarteqqissaagut aallakaatitsilluta.